Salut les amis, vous allez bien? Aujourd'hui, on va faire un exercice sur la matière de la décision d'investissement financier qui porte l'exercice porte sur les critères de sélection d'un investissement dans un avenir certain. On sait déjà qu'on a quatre critères pour sélectionner un projet d'investissement dans un avenir certain. Alors, on a premièrement la VAN. Donc, la VAN, c'est la valeur actuelle nette. Et elle mesure la création de la valeur qu'il va générer. On a l'indice de profitabilité. Donc, elle mesure l'avantage relatif induit par un dirham du capital investi. On a le TIR ou le taux de rentabilité interne. Donc, c'est le taux qui rend la VAN nulle. Alors, c'est l'équivalence entre le capital investi et l'ensemble des cash flows. Et finalement, on a le DRC. C'est le délai de récupération du capital investi. Voilà. Alors, on va faire un petit exercice pour bien maîtriser le calcul de ces quatre critères. Alors, on commence par la lecture de notre exercice. Alors, on a ici un tableau. On a deux projets. On a un projet A et B. Alors, on dispose de l'investissement, de l'excédent brut d'exploitation, la durée, le mode d'amortissement et la valeur résiduelle. Alors, ici, on a l'investissement. Donc, c'est 10 000 pour le projet A, projet B, 15 000. L'excédent brut d'exploitation, c'est 3 500. Le projet B, c'est 5 600. 5 ans, 5 ans pour la durée. Le mode d'amortissement, bien sûr, est linéaire. Et la valeur résiduelle, on n'a pas de valeur résiduelle. Alors, si on va opter pour la méthode soustractive pour travailler notre CAF, on va pas travailler avec la méthode additive. Alors, avec des informations complémentaires, un taux d'actualisation est 12% et un taux de IS, impôt sur société de 35%. Alors, pour le travail à faire, c'est calculer pour chaque projet les quatre critères, la VAN, l'IP, le DRC, le TIR, et déduire bien sûr le projet اللي غناخدوه. Alors, en commençant par le projet A. Alors, on a dit que déjà, on a un investissement de 10 000. Alors, et on a une durée de 5 ans. De 5 ans. Alors, pour le tableau d'investissement, comment on fait le tableau d'investissement? On fait un tableau comme ça. Alors, une durée de 5 ans. Et كما كتعرفوا بلي ان le tableau d'investissement دائما تيتحسب l'année de base، دائما تيتحسب l'année zéro. ضروري ما خاصها تكون هاد l'année zéro اللي كنحطو فيها l'investissement ديالنا في هاد le cas. Voilà, نحطو l'investissement ديالنا في l'année zéro comme ça. Puis après, نحطو le EBE, l'excédent brut ديالنا d'exploitation غادي يكون constant sur toutes les années, 3500. Voilà, غادي نحطو. Après, نشدو l'amortissement ديالنا اللي هو ديك 10000 ديال l'investissement sur 5 ans. Voilà, هي 10000 d'investissement sur la durée d'amortissement qui est 5 ans. اللي تعطينا 2000 dirhams. هاد 3000 moins 2000 عطاتنا 1500, résultat avant IS. Voilà où l'amortissement, l'investissement sur la durée de remboursement. Le résultat avant IS, c'est l'excédent brut d'exploitation moins l'amortissement. Voilà la formule. عطاتنا 1500, donc 3500 moins 2000, c'est 1500 pour chacune des années. Résultat net ou les résultats avant IS fois 1 moins le taux d'impôt. Donc, il y a 1500 fois 1 moins 35% اللي هو le taux d'IS ديالنا. عطينا 75 درهم, pardon, في toutes les années غاديك linéaire حيت ما عطاونا حتى شي information واش تبدل ولا لا. Puis après, باش نلقاو le cash flow ديالنا هو le FNT ديالنا. Donc les cash flow هما ال FNT, le résultat net ديالنا plus l'amortissement اللي عطينا les cash flow ديالنا اللي هما 2975, 2975. Voilà, c'est ça. Alors résultat net plus l'amortissement. Et puis غادي نحسبوا le FNT actualisé ou le cash flow actualisé ديالنا اللي هو le cash flow ديالنا هو ال FNT fois 1 plus le taux d'actualisation à la puissance moins n. Par exemple, عندي هنايا 2700, 2975 fois 1 plus le taux d'actualisation اللي هو 12%. Donc 2975 fois 1 plus 12% à la puissance moins 1. هنا 2975 fois 1 plus 12% à la puissance moins 2. 2975 fois 1 plus le 12% fois n moins 3 à la puissance n moins 3. 2975 fois 1 plus les 12% à la puissance n moins 4 et 2700, 2975 fois 1 plus 12% à la puissance moins 5. Voilà, et FNT actualisé cumulé, vous avez déjà comment le faire. Alors on projette ça l'année 1 ici. Puis après, pour avoir le FNT actualisé cumulé pour l'année 2, c'est FNT actualisé de l'année 2 plus le FNT actualisé cumulé. Et voilà, on fait comme ça. Plus, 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 jusqu'à arriver à la dernière année. Alors maintenant, passons à calculer les critères. Voilà, en commençant par la VAN. La VAN, c'est la somme des cash flows actualisés, c'est la somme de tous ces cash flows. C'est la somme des cash flows actualisés moins l'investissement. L'investissement qui est 10 000, عطاتنا 724,21 dirhams. Voilà. Alors pour l'IP ou l'indice de profitabilité, c'est 1 plus la VAN sur l'investissement. Alors 1 plus la VAN c'est 724,21 sur l'investissement qui va nous donner 1,07 dirham. Voilà. Pour le DRC qui est c'est l'équivalence entre les cash flows actualisés et le capital investi. Alors ici, toujours, alors علاش حسبنا هنايا هاد الكاش هاد les FNT actualisés cumulés باش نحسبو بهم le DRC ديالنا. Toujours دائما تنمشيو لدوك les 10 dernières années ديالنا ياكو تناخدوهم. Voilà, حيت واحد كيكون كبر من le montant ديالو كيكون كبر من l'investissement اللي هو 10 000، واحد كيكون صغر من l'investissement اللي هو 10 000. Alors تنجيو هنايا عندنا le DRC entre 5 ans et 4 ans. 4 ans كتعطينا 9036.1 و 5 ans كتعطينا 10,724.19 ديالنا. Alors غنخدمو par l'interpolation linéaire ديالنا اللي تحصل على هاد الطريقة. Donc D moins 4 sur 5 moins 4 غتعطينا هاد غادي نحسبو par interpolation linéaire عطينا 4,5 571, c'est 4 ans 6 mois et 25 jours. Alors كي غادي نديرو نحسبو هاد المهم كناخدو 4 ans كنحطوها كتبقى لنا 0,571 كنضربوها في 12 mois اللي غتعطينا 6 mois. Puis après داكشي اللي غيعطيه لنا غادي نضربوه في les 30 jours باش تعطينا les jours. Voilà. Après بقات لنا le TIR. Le TIR حتى هو c'est l'équivalence entre le capital investi et l'ensemble des cash flows actualisés. Donc ici تنبقاو نديرو في les taux. Donc كناخدو un taux اللي خصو يعطينا يكون المهم نحسبو ب les cash flows ديالنا. تنجيو كنديرو 2975 في 1 plus مثلا 11% à la puissance moins 1 jusqu'à la dernière année باش تعطينا. المهم حنا تنبقاو نشوفو في les taux حتى كنخرجو في واحد les taux اللي خاصهم واحد le montant ديالو الخارجي ديالنا يعطينا قل من l'investissement، واحد خصو يعطينا اكثر من l'investissement. Voilà, انا خديت 15%، 15% اللي عطاتني قل عطاتني 9972.66 وخديت les 11% اللي عطاتني 10,995.29. Voilà, وخدمت par interpolation linéaire وعطاتني 14,89%. Voilà, يقدر نتوما تخدموا ب d'autres taux غادي تجي واحد الاختلاف لي minime يقدروا يعطيكم 15 هنايا، donc ماشي مشكل الا عطاتكم 15 شي 0,4 ولا 0,3. Voilà. هذا ça concerne le projet A. Donc le projet B, c'est la même chose au principe. Donc c'est les mêmes calculs. Alors ici on a un 15 000 d'investissement, 5600, 5 ans et linéaire. Valeur résiduelle toujours est nulle. Alors le projet B, alors ici on va toujours mettre notre investissement et aussi ici, pardon, 15 000. Voilà. Alors, on met notre EBE, c'est 5600 sur toutes les années. L'amortissement, c'est l'investissement sur la durée de remboursement, c'est 15 000 sur 5 ans, donc c'est 3 000. Et le résultat avant impôt, c'est le EBE moins l'amortissement, c'est 5600 sur moins 3 000, c'est-à-dire 2600 sur toutes les années. Le résultat net, c'est le résultat avant impôt fois 1 moins le taux d'impôt, donc c'est 2500 fois 1 moins 35% اللي هو le taux d'IS ديالنا. Alors plus l'amortissement, donc le FNT c'est le résultat net plus l'amortissement هو 3000 plus, donc هو 3000 plus 1680, donc c'est un 4680 et le FNT actualisé. Donc, غناخدو les 4680 ديالنا fois 1 plus les 12% à la puissance moins 1, 4680 fois 1 plus 12% à la puissance moins 2, 4680 fois 1 plus 12% à la puissance moins 3, 4680 fois 1 plus 12% à la puissance moins 4, et finalement 4680 fois 1 plus 12% à la puissance moins 5. Voilà. Et le FN d'actualisé cumulé, c'est facile à le calculer, c'est plus, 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 plus. Alors, je vais les mettre la même couleur, comme ça va être mieux à comprendre. Alors, ici, خلاص كيتبروجطا, c'est la même كتعاوديها, donc on met un jaune, voilà, jaune peut-être, ici on met vert, non, on a déjà mis le vert, alors on met le bleu, voilà, bleu, donc voilà, ici on met l'orange, voilà, ça y est, donc c'est plus, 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 et voilà. Alors la valeur, la VAN, la valeur actuelle nette, c'est toujours la somme de FNT actualisée moins l'investissement. Moins l'investissement nous donne ça. Donc attendez. Nous donne 1906 1906.37 درهم. L'IP قلنا هو واحد هو 1 plus la VAN sur l'investissement, c'est 1 plus la VAN ديالنا sur 15 000 تعطينا 1.127 درهم. Le DRC تنحسبو par interpolation linéaire. قلنا دايما تنجيو لهاد les deux lignes الاخرانيين، هاد les deux années الاخرانيين ديال FNT actualisé، حيت واحد كيكون عطينا اكثر من l'investissement وواحد قل من l'investissement، كنحسبو عطاتنا 4,2083, donc 4 ans, 0,2803 fois 12 mois اللي عطانا 3 mois، وداك الشيء عطانا 3, شي لعيبه. غادي نشدو داك 0, شي حاجه ونضربوها في 30 jours باش تعطينا 12 jours. Bien sûr كنموجوريو الا كان داك les chiffres قراب les jours. Et le TIR, c'est la même chose, c'est toujours l'équivalence entre le capital investi et le cash flow actualisé. Alors, on travaille aussi par interpolation linéaire. هنا قلنا تناخدو les taux comme ça وكنبقاو نشوفو واحد خصو يعطينا قل من l'investissement، واحد خاصو يعطينا اكثر من l'investissement. هنا 18 جاتني قل من l'investissement اللي هو 15 000 et 17 عطاتني اكثر من l'investissement اللي هو. Donc هنا ما كاينش une formule exacte, donc تنبقاو نحسبو نحسبو حتى كنطيحو في les taux اللي كيعطيونا. المهم le critère هو خاص يكون واحد le montant يعطيو اكثر من l'investissement وواحد قل من l'investissement, et puis كنخدمو ب l'interpolation linéaire ديالنا وتنحسبو les montants عاديين، عطينا 16,98%. Voilà, après ما حسبنا les critères ديال les deux projets. Maintenant غادي نديرو une comparaison ما بين le projet A et le projet B. Alors la VAN عطاتنا 724.21, projet B عطانا 1906.4. Donc وكما كنقول la VAN الا كانت كثر من zéro, donc راه c'est positif, le projet est rentable. Alors ici هنا غناخدو الكبيرة فيهم, donc c'est le projet B هادي, donc est favorable، غادي نديرو لها comme ça. Voilà, l'IP عطانا 1.07 et 1,12 dirham, donc puisque l'IP ديالنا هنايا اللي كثر, donc ال projet B هو le B زايد على ال projet A. Alors عطانا هنايا la durée ديال la récupération ديال ال capital investi، عطاتنا هنا 4 ans 6 mois et 25 jours، هنا 4 ans 3 mois et 12 jours. هنا bien sûr كناخدو la durée la plus faible, bien sûr ما كناخدوش la plus grande. Et le TIR ici هنا عندنا 14,89، هنا عندنا 16,98, bien sûr كناخدو le taux اللي كبير. Et voilà, donc هنايا donc on a intérêt d'opter le projet B puisqu'il dispose des meilleurs critères dans un avenir certain. Et bien sûr, je dis et je redis que هاد les quatre critères opèrent seulement dans un avenir certain. Bien sûr, il y a d'autres critères qui opèrent dans un avenir incertain, aléatoire, là, on d'autres vidéos.